kumvua diyi dia Yepowa to, bualu muntu udi umvua diyi dia Yepowa ngudi ne bubanji, ngudi ne bukole bua mubidi. Tudi tubanga lelu wa Nsabatu mua kumvua mikenji ya Yepowa wetu idi utuambila. Bana ba Nzambi, katuyi banji kutuadija, tuanji kulomba Nzambi bua muntu ne muntu ikale habuihi ne Yepowa wenda. Tushiye mayisha etu atudi a lelu mu bianza bia Yepowa, yeye Yepowa nkayende atulombola mu dina dia Mfumu wetu Yezu Kristo, amene. Tuasakidila, tuasanka muena meji ne mubakemeshi Yepowa wetu nende tumbishibue Mukalenga wa tshiendelela. Tudi kumpala kua Mutambu Munene wa mu diulu, tukubikila Yepowa wetu, wewe ngutu wafila meji ne lungenyi, wewe ngutu walombola muena meji. Tatu, ndi nkuishila bansantu bonso badi mua kumvua diyi diebe dituku dia lelu. Tatu, wewe usemena habuihi nabo, ubunzulula matshi abo a muoyo ne matshi a nyuma, bua bumvue mayishi ebe ne bobo batumikila Mukelenge wa tshiendelele. Tatu, tudi tubanga nebe Yopowa wetu ne tujijile Mukelenge wa tshiendelele. Wena undombola muena meji, wena wakuila mukana muanyi Mukelenge wa tshijila, wena umpa lungenyi ne meji. Tatu, nyuma webe wa butumbi ikala munda muanyi, bua ngakula bindi ngakula bionso biumuka kudi wewe. Ntshiena mua kusakidila anyi kuumusha, Tatu, bua majinga ebe ikala mu tshianza tshiebe tshia butumbi, anu mu dina dia Mfumu wetu Yezu Kristo. Amene. Shalom, shalom, shalom. Eu udi wenu wa tshibidilu, Pasteur Mutombo Bienzedi, udi unuambila diyi dia Nzambi dituku dia lelu bua kunuhingaja kudi Nzambi, ne meme hanyi mpingana kudi Nzambi. Muntu ne muntu ikale ne lungenyi lua kumanya bua ne Nzambi wetu ngudi wa bukokeshi buonso. Tuakumvua lumingu lushala hanyima muvua Yopoa wetu mupunga tshipungidi ne bena Izalele. Yopoa wakapunga tshipungidi ne bena Izalele, wakabambila tshinyi bana ba Yopoa? Ubumvuije mushindu wa kuenda mu disua diende yeye. Wakabambila, Tuakumvua nenu chapitre wenda wa muanda muteketa, verset wenda wa dikumi ne muinayi, tuakahueka kuishi too ne ku 22, mushindu uvua Yopoa uyikila ne bena Izalele. Muvua ubambila mua kumumanyabu ne Yopoa enda abamanya. Wakabambila munyi? Biadipuekesha bantu banyi badi badi babikila dina dianyi, biatendelelabo, biankebabo mpala wanyi, ne biakudimunabo mitshima yabo bua mibi yabo, nengunvuile diulu, nembabuikidile mibi yabo, ne nensangaje buloba buabo. Amen. Yopo udi wambila mpindieu Binezela bua ne, Biangumvuila bantu banyi, biantendelelebo bulelela, biadipuekeshebo, bualu bakamba bua ne wadibandisha nebamupuekeshe, ne wadipuekesha nebamubandishe. Mu bulaba bua Nzambi butudi bana ba Yopo mbua kudipuekesha, Nzambi ngenda akubandisha. Kuena mua kuditumbisha ne meme ki kampanda to. Wedi nganyi wewe kumpala kua Nzambi? Nyepo ya bua ne biantendelelebu, biadipuekeshebu, bienzebu mikenji yanyi, biakudimunabu mitshima yabu, meme nenkala Nzambi wabu, nembasankishe. Muntu yonso udi utendelela Nzambi mu bulelela, Nzambi udi anu tshia kumusankisha. Bua yeye wakamba bua ne, Wankeba mu bulelela, wankeba mpala wanyi, kakufuishibua bundu nansha. Kadi wewe nyawu utshidi udibandisha, utshidi uditumbisha, ndi muena nunku, ndi muena nunku, ndi muena meji, ndi muena biuma. Kumpala kua Nzambi kakutu muena meji, muena lungenyi nansha. Amu Nzambi nkayende ngudi ne lungenyi, ngudi ne meji. Nzambi nkayende ngudi ne biuma, bualu yeye mmubanji mu bionso. Kadi wewe nyawu utshidi hanshi ha diba, kuena muanji kumanya Nzambi to, utshidi uditumbisha bua ne, Meme ki kampanda. Too, nyawu utuambila bua ne, Biadipuekeshabo, biadipuekesha bantu banyi badi bakeba dina dianyi. Udi ukeba dina dia Nzambi, udikeba mu bulelela, mu mikenji yende, wenda mudi disua dia Nzambi. Bualu yeye Nzambi wamba havua munga tshinu bina Izraele bambila bua ne, Biankeba bantu banyi, biadipuekeshabo. Ki nkuimpe kudibandisha nansha, kudipuekesha bua Nzambi nkayende neakubandishe. Amena bana ba Yobo. Avua meyi avua Yobo wambila bena Izraele. Nentabala mesu anyi, nenteleja matshu anyi ku kulomba kua kudibo balomba. Mu nzubu eu udi mumvue anyi? Yepola mbuandi, biadipuekeshabo, biantendelele mu bulelela, biakeba mpala wanyi mua kumona meme Nzambi wabo, nembanzuluila masanka, nenkala mu nzubu muabo, ne nentabala mesu anyi mua kubatangila, nembabuikila mibi yabo. Lelu wa ndaya bana ba Yopowa. Ndi nduambila bua ne Nzambi wetu udi Nzambi wa bushuwa, udi Nzambi wa kulomba dia ma dia dikenga. Diwakukuata bualu nyemena kudi Nzambi, Nzambi ngenda ngudufila solution. Bana ba Nzambi lelu solution wetu ni kudila kuetu. Nzambi wa kumvu bana ba Yopowa, bana ba muena Kongo, Nzambi wenu wanumvuile kudila kuenu. Nutungunuka ne kudila kuenu, nutungunuka ne kumulomba, nutungunuka ne kukudimuna mitshima yenu bua nuhingana kudi Nzambi. Nulekela malu mabi, nulekela malu a lukuna, nulekela malu a mutshima, nulekela malu a kuakua manga. Aa malu adi mabi kumpala kua Nzambi. Nzambi wamba bua ne, Biankeba mu bulelela, biantendelelebu, biakunembu mitshima yabu, biakeba mpala wanyi, wa nganyi? Wa Nzambi. Meme Nzambi nenkale Nzambi wabu, nembabuikile mibi yabu. Aleluya, bana ba Yehowa. Bualu bua nakusungula Nakusungula, nakudijidila nzubu eu, bua dina dianyi dikalemu tshiendelele. Mesu anyi ne mutshima wanyi nebikalemu tshiendelele. Nzubu kayi? Ditunga dia Congo. Nzambi wetu udi muomu mpindieu. Nzambi wetu wa ditumbishibu. Nzambi wetu ni Nzambi wa bulelela, Nzambi wa kubikila dia dikenga. Tuakumudidila, tuakuvuala bikaya bala bua kudila bua ne Nzambi afile ditalala, Nzambi afile ditalala. Nzambi udi Nzambi wa ditalala, katu Nzambi wa tshimvundu nansha. Badi bakeba Nzambi kale bakeba Nzambi mu ditalala. Nzambi wa buanyi naikala mu nzubu wa mu nzubu kayi? Nzubu wa Kongo. Nzambi udi muomu tshikondo tshia mpindi bana ba Yepowa. Amen bana ba tshijila. Wewe biwenda kumpala kuanyi bu muakuenza Davidi tatu webe, biwatumikila meyi mikenji yonso inakumuambila, biwananukila kulonda meyi anyi Meyi anyi mafunda ne nkuasa wa bukale adi mafunda anyi majalama. Udi wamba wa ne, Wewe Davidi, ngakukusungula bua wikale mukokeshi wa ditunga, wikale mukokeshi wa bena Izalele. Ne wewe lelu wa ndambi bakusungula bua ukokeshe ditunga, wikale muena meji, wenda muvua tatuebe wenda. Tatu nganyi? Davidi. Davidi wenda mu disua dia Nzambi. Adi meyi adi Yobo ubela nawu bena Kongo bua nenu badi bakeba bua kuangata bukalenge, endayi mudi disua dia Nzambi. Nzambi katu wa bilumbu nansha. Nzambi katu wa mutoyi, katu wa wa mvita ne kuela mashi ende a tshijila hanshi nansha. Utu Nzambi wa ditalala, Nzambi wa lusa, Nzambi wa dinanga. Wamba bua ne, endayi mudi disua dia Nzambi. Nenjadike nkuasa wa bukalenge buebe. Bu munakupunga tshipungidi ne Davidi tatu webe, ne kuena upanga muntu wa kukokesha bena Izalele. Nzambi wamba bua ne, Biwenda mu disua dianyi meme, nenjadike nkuasa webe wa butumbi, nkuasa neme nemujadike bualu wakuenza mudi Davidi wenda. Bana ba Yopo, enda mu disua dia Nzambi mu malu ebe onso adi akukuata. Nyemena kudi Nzambi webe, lomba Nzambi webe, Nzambi naku nakusungila, nakujadika. Meji onso adi wela makane au, Nzambi nakuavudija. Aleluya, bana ba tshijila. Kadi biwasesuka, biwalekela meyi anyi mafunda ne mikenji yanyi binakuteka kumpala kuebe, biwaya kukuatshila nzambi mikuabo mudimu ne bua kuyitendelela. Udi mumvue Nzambi wamba anyi? Biwalekela mikenji yanyi, biwasesuka mu njila wanyi, mua kuenzela nzambi mikuabo midimu, nzambi kayi? Ah, meme nkeba buanga bua kudomine nabu bantu. Too, wewe udi mua kudomine buntu ku tshinyi? Nzambi ngende ngudi domine, ngudi udomine bulaba bujima, bualu yeye nguakabufuka. Udi mua kuamba bua ne, lelu eu malu ebe ajika, adi ajika. Bua tshinyi? Bualu wakuenda wakusesuka mudi luse lua Nzambi. Nzambi udi wamba bua ne, biwasesuka ku mikenji yanyi. Ee, Nzambi udi kusesuka he. Aleluya, bana ba tshijila. Adi meyi avua Davidi bamuambila kudi Nzambi bua kuenzeyi. Ne wewe lelu badi bakuambila meyi a bua ne, enda mudi disua dia Nzambi, utshina Nzambi weba mu mudimu weba udi wangata. Tshina Nzambi, enda mu disua dia Nzambi, Nzambi wamba nakujadika mu nkuasa au, nusombe momu tshiendelele, kuakuhanga muntu. Dikala wamba bidi bantu bitaba, nuakane ne bukokeshi buebe. Kadi nenjule bantu aba too ne ku miji. Buloba buanyi bunakabapa, nzubu eu nakajadika dina dianyi, nemmushike, nengumushe mesu anyi, nemvuije nzubu eu tshianana. Adi meyi a muabu wanyi, biwasesuka kundi meme, nampahula kabidi nzubu au. Nkuasa nanyumushe bua tshinyi? Bualu wasesuku kudi Nzambi, watendeledi nzambi mikuabu, wayenzedi mudimu. Alue bana ba tshiji. Avua meyi a kuvuluka nawu atuakumvua lumingu lushala bua bana betu bavua kabayi bumvua, bamanye bua ne, kuenda ne Nzambi mbutumbi. Lelu wa ndaya, bana ba Yehowa, lelu wa Nsabatu, tudi kumpala kuenu ne meyi a tshijila, tumvua mudi Yehowa mumane kuambila bena Isalele wavua mupunga nabu tshipungidi. Uvua anu utungunuka ne kuenda kubambila mushindu mua kuendabu ne Nzambi eu. Sujet wetu wa dituku dia lelu, tudi tunyemena ku mukanda wa Yelemiya chapitre wenda wa tshitema verset 23 to 26, et puis nituangata kabidi chapitre wenda wa dikumi verset wenda wa kumudilu tuenga nenda kuishi bilondeshila mudi nyuma wa Nzambi wetu utulombola dituku dia lelu. Wa lelu dituku dia Nzambi wetu, tudi ne disanka bua kumvua. Mbimpe ukale ne disanka bua kumvua diyi dia Nzambi. Kuena ne disanka dia kumvua malu a tshianana a ha bulaba nansha. Sanka mua kumvua Diyi dia Nzambi, bua Diyi dia Nzambi didi dikulombola. Diyi dia Nzambi didi dienda mudi disua dienda. Biwenda mu disua dia Nzambi, Nzambi neakala wenda neba mu njila yebe yonso, mu malu ebe onso, Nzambi ukala kulombola. Bualu ka lelu wa Nsabatu, bana ba Yopowa, wenu wa tshibidilu muena mudimu wa Nzambi, Mutombo Pasteur Mutombo Bienzedi, mu ditunga dia Calgary, mu Canada, udi unulomba bua ne nusemena buihi ne bisanji bienu. Aa, lekela koku midimu yebe meba makese, bana ba Nzambi, bua umvue koku meyi aa, anyi kuangata koku occupation mikuabu bua wite koku luseka, mua kumvua koku minite mikese eyi ya Diyi dia Nzambi kudi wenu wa tshibidilu utu unudisha Diyi dia muoyo. Muena mudimu wa Nzambi, muena lukanu wa Mukalenga, Pasteur Mutombo Bienzedi, udi unuambila bua ne tusemena buihi ne tuikala ne ntema, tusemena buihi ne bisanji bietu bua kumvua diyi dia Nzambi dituku dia lelu. Tudi mukanda wa muprofete Yelemiya. Yelemiya chapitre wenda wa tshitema, verset wenda wa 23, tudi tumona Mutu wa mukanda anyi sujet wenda udi wamba bua ne, kumanya Nzambi mbutumbi bua bantu. Wewe mumanye Nzambi udi ne butumbi bua bungi. Kumanya Nzambi mbutumbi bua bantu. Kuena mua kuditumbisha wewe tshianana nansha. Tumbila mu Nzambi, tumbila mu Mukalenga, tumbila mu mikenji ya Nzambi, tumbila mu kutshina kua Nzambi, mu kuenda kueba, mu kudia kueba, mu kulala kueba, mu kuakula kueba, wikale utshina Nzambi, utumbila mu Nzambi. Kutumbidi mu mala nansha, kutumbidi mu masandi nansha, kutumbidi mu diaka dia manga nansha, kutumbidi mu dishipa dia bantu nansha, kutumbidi mu mukawu ne kanyinganyinga nansha. Tumbila mu Nzambi. Tuambile bua ne, kumanya Nzambi, wewe mumanye Nzambi, udi ne butumbi bua bungi. Shia malu ebe onso mu bianza bia Nzambi, wikale ne butumbi bua bulaba. Aleluya, bana ba Yehowa. Verse 23 udi utuambila tshinyi? Yobo udi wamba ne, Muena meji katumbidi mu meji andi, muena bukitu katumbidi mu bukole buandi, muntu mubanji katumbidi mu bubanji buandi. Amen, bana ba Yobo. Umvua mu Yobo ukuambila ne, wewe udi wamba ne, Ndi muena meji, kutumbidi mu meji eba nansha, adi a tshituha. Muena bukitu nganyi? Meme kedi ne bukole, ndi ne bingoma, ndi ne basalayi. Kadi nya utumbila mu bintu abi. Kadi amba Nzambi bua ne bintu abi bijika, bidi bijika. Bualu yeye nya utuambila bua ne muena meji katumbidi mu meji ende to. Muena bukitu katumbidi mu bukitu buende nansha. Muena bubanji katumbidi mu mfranga idi nayi bua ndi ne mfranga nangenza nunku nangenza nunku. No. Hadi tshikondo tshikumbana mfranga yebe ayi idi ishala. Hadi tshikondo tshikumbana tshia Nzambi mfranga yebe kena tshidi yenza nansha. Bualu kakuena muntu utu bajika ne mfranga, anyi kakuena muntu utu enza bualu bunene ne mfranga bujika nansha. Bana ba Yobo, Yobo udi wamba bua ne, ndi ngambulula verse wa 23 bua muntu ne muntu adimanye. Usombele utumbila mu mfranga yende, amanye bua ne mbia tshianana. Udi utumbila mu bukole buende bua ne meme ke kampanda, ndi boxer, ndi nunku nunku, ntshianana. Udi utumbila mu bukitu buende bua ne meme kakuena tshidi mua kungenzabu, ntshianana. Aa meyi adi Yehowa wambila bena Izalele mukana mua muprofete Yelemiya. Lelu wa ndaya mukana mua Pastere Mutombi Enzedi unuambila bua ne, muena bukitu katumidi mu bukitu buende nansha. Udi wamba ne, meme ke muena meji a, katumidi mu meji ende nansha. Udi wamba bua ne, meme ndi ne mfranga ya bungi a, katumidi mu mfranga yende idi wamba ne, ndi ne mfranga nansha. Nengambule verse. Yobo udi wamba ne, Muena meji katumbidi mu meji andi, muena bukitu katumbidi mu bukole buandi, muntu mubanji katumbidi mu bubanji buandi. Amen, bana ba Yobo. Udi mudi Yobo bala muanyi. Bualu ki malu adi nawu bantu ba hanshi ba diba baditumbila mu bintu bionso bidi Yehowa mudianjila kubambila abi. Wewe diamba ne, Meme kedi ne mfranga, meme kedi ne bukitu, meme ki muena meji. Meji kayi? Mahita a Nzambi anyi? Meji ebe mahita a Nzambi anyi? Bukitu buebe mbuhita bua Nzambi anyi? Bubanji buebe mbuhita bua Nzambi anyi? Nzambi ki mubanji, Nzambi ki udi ne bukole buonso, Nzambi ki udi ne meji a bungi mahita a bintu bionso. Bualu kayi ne meji kavua muana mufuka bulaba ne diulu nansha, kavua muana mukufuka wewe muine nansha. Bualu ka Nzambi udi wambila bena Izalele bua ne, Kanuikadi nutumbila mu bintu abi to, mbia tshianana. Tumbila ne mu kumanya kua Nzambi, tumbila mu mikenji ya Nzambi, nuikale muntu wa bulelela, nuikale matuku a bungi ha bulaba bua Yehowa. Amen, bana ba Yehowa. Kadi muntu udi utumba atumbile mu bualu ebu ne, Ndi mumujingulule, ndi mumumanye. Yeye Yehowa mene ngudi wa wenzeja luse ne kulumbulula kuimpe ne buakane pa buloba bua Yehowa. Udi wamba ne, Ndi nsanka mu malu aa. Amen, bana ba Yehowa. Mpindieu Yehowa mukuambila malu adiye wamba bua ne, muntu udi udiamba bua ne udi utumba, atumbile mu malu kayi? Tumbile mu kumanya kua Nzambi. Muoyo kumanya bua ne, yeye ki Nzambi wanyi wakamfuka. Yeye ki Nzambi wanyi wenda nanyi. Yeye ki Nzambi wanyi mundama matuku onso. Ke bualu kayi Yehowa wamba bua ne, udi utumbatumbila mu malu a malu kayi? A kumanya Nzambi, a kumanya mikenji ya Nzambi, kuenza mu disua dia Nzambi, kuikala ne dinanga, kuikala ne lusa lua ufuila bantu bonso lusa. Hawalomba mukuebe pardon ki mbualu bubi nansha, ki mbidi Nzambi musue. Nzambi musue malu a mushindu wa kulombana muntu udi kuenzela bibi awu, wewe umufuile lusa, umulomba pardon. Bana ba Yehowa, kufui pardon ntshintu tshia mushinga mukole kumpala kua Nzambi. Wewe muikale ne pardon mukana mueba, udi mumanya Nzambi. Bualu muka Nzambi utamba bua ne, nanga muntu ne mudi musue bua ne bakunanga wewe. Hadi mukuebe mukuenzele bibi, umumvuije bubi buende, et puis nuhetana nende, umulombe luse. Bualu kayi Yehowa bua ne, muntu udi utumba atumbile mu malu a malu kayi? Kadi muntu udi utumba atumbile mu bualu ebu ne, ndi mumujungulule. Mujungula nganyi? Mujungula Nzambi. Ndi mumujungule, mujungula nganyi? Mujungula Nzambi. Tumbila mu Nzambi. Ndi mumumanye yeye, mumanya nganyi? Mumanya ne yeye Nzambi. Manya Nzambi, kumanyi bintu wabu nansha. Yopo mene ngudi wenzeja luse ne kulumbulula kuimpe. Udi mumvua anyi? Yopo ngudi wenzeja luse, wenzeja tshinyi? Ne kulumbula kua malu mimpe. Ki nkudimina, kushimina mukuebe malu a tshianana, kuenzela mukuebe malu a mafi bua ne bamukuata, bamuenzela nunku, bamuenzela too. Nzambi wamba bua ne, tumbila mu malu au. Malu kayi? A kumanya anu Nzambi. Yopo udi wamba ne, Monayi matuku nealue Panakengesha badi batengudibue ne ditengula didi kadiyi dilelela. Amen. Yobo udi wamba ne, Tshikondo natshilo tshikavua kukengesha bantu badi kabayi bamanye meme Nzambi nansha, badi batendelela nzambi mikuabu. Yobo udi udianjila kulaya bua ne, ku avenir, tshikondo natshilua tshingakengesha bantu abu. Bualu aba bantu ki mbamanye, ki mbatengudibua mu kutengudibua kuakane nansha, ki mbine babatijibua mu kubatijibua kulelela nansha, kubatijibua kua mu manga, kua mu maluvu, kua buenzavi, kua kubenga kumanya Nzambi. Ba mu Ejipitu, ba mu Yuda, ba mu Edome, ba mu Amone, ba mu Moaba, ne bonso badi ne nsuki yabu mibeya biketu. Badi bashika, badi bashikama mu tshipele, bualu bua ba mu bisamba ebi bionso kabena ne ditengula dilelela. Amen. Mudi Yobo, bisamba bidi Yehowa mubale abi mbia bantu benji ba malu mabi, bantu bashibeyanganyi, ke badi kabayi bamanye Nzambi to. Meji abo adi anu a kuenzelangana bibi, anu a kushipangana, kuenzelangana manga. Ke bualu kayi Yehowa bua bantu aba ki mbamanye meme Nzambi nansha. Bana ba Yopo tudi tuenga mpindiu ku verse chapitre wenda wa dikumi Nzambi ya tshianana ne Nzambi ya bushuwa. Mpindiu Yopo wana kubambila nanku ku bantu bavua bisamba bivua balaba ubambila bua ne mbantu badi batendelela Nzambi ya tshianana. Nzambi kayi? Nuenu bena Izalele, umvuayi diyi dia Yehowa didiye unuambila. Mpindiu nuambile bua ne, nuenu bena Izalele badi bumvua diyi dituku dia lelu wa Nsabatu, umvua diyi ya Yehowa didi Nzambi wenu unuambila. Udi unuambila diyi kayi? Yehowa udi wamba ne, Kanulondi njila wa bisamba bia bantu. Kanuikadi ne buowa bua bimanyinu bia mu diulu, bualu bua bisamba ebi bidi ne buowa bualu buabi. Amen. Umvu meyi avua Yehowa wambila bena Izalele. Kanulondi meyi a bantu ba bisamba. Bisamba kayi? Muntu wa kuambila bua ne, ah, Nzambi yenu akatshia nuatendelela tshidi muete tshinyi? Wewe udi mutendelele muanyi wikale ne muoyo wa tshiendelele, udi keba kueta tshinyi tshikuabu kabidi? Tumbila ne mu Nzambi udi utendelela au. Bualu bantu kanumanyi malu, Yehowa wamba ne bimanyinu bia malu a mu diulu, mikungulu ya mvula, makubakuba, malu a tshianana onso adi amba bua ne mona mudi Nzambi wenza. Yobo udi wamba ne, Kanulondi njila wa bisamba bia bantu. Ah, ufika mu ditunga, meme si nkadi muntu kampanda, kulekela bilele bienu bia bankambua benu, kulekela bilele bia Nzambi wenu. Nzambi wamba bua ne, kanulondi malu a bisamba bia bantu abi to. Kanubafuanyi, bualu bantu abu bavua kutuadija ku tshibangidilu tshia bankambua babu, bakantombokela meme Nzambi eu. Wakadi Yobo udi ubela bena Izalele bua ne, kanulondi bilele bia bantu abu nansha. Bualu bua bilele bia kutendelela kua bantu aba bidi patupu. Bidi bu mutshi udi muntu utapa muitu, udi mudimu wa muena tshisuyi udiye wenza ne bianza biandi. Amen. Udi mumvue bua ne, bantu abu bilele biabu kanubilondi to. Bantu aba bakantombokela badi bu mutshi udi muntu uya mu tshisuku ne kasuyi kende ukosa to ukosa wela hanshi. Mone udi muntu wa tshianana, udi muntu udi kayi ne Nzambi, udi bu mutshi udi bakosa bimansha. Bana ba Yehowa batuambila bua ne mu kutumba tumbila mu Nzambi, tumbila mu mikenji ya Nzambi bua kuikadi bu mutshi udi bakosa awu to. Bualu bua babenga kumanya Nzambi, udi bu mutshi ne bakukose dikuabu dituku ne bakuimanshe kuyi ne valere to. Bua tshinyi? Bualu kuena mumanye Nzambi to. Udi mu muntu mufue kadi muikale wenda nunku umona bua ne muntu edi wenda eba mufue. Bualu wewe kuyi ne Nzambi udi muntu mufue. Kadi kuyi ne mikenji ya Nzambi udi muntu mufue. Udi tshitalu. Bikayi bana ba Yopowa, bikayi manyayi Nzambi, tendelelayi mu Nzambi wenu, nuende ne mikenji ya Nzambi. Amen. Udi ulengeja, udi ulengeja ne argent ne or, badi baushimika ne misumadi ne marteau bua kuutuka. Udi mumvue anyi? Udi bu muntu udi mulengeje ne ma or ne argent ne bintu bikuabu bia mushinga mukole bua ne bakumone. Kadi ebe munda muebe tshintu tshianana, bakututa ne misumari mua kukuimakajisha. Kadi adi kuyi ne Nzambi, bualu wewe muikale ne Nzambi, udi muimane mu Nzambi, mu bukole bua Nzambi. Kadi biwikale tshianana kuyi ne Nzambi, udi bu mutshi udi mututa ne misumari, udi mulaba ma or a mafimafi adi akumbana tshikondo. Badi bawutapa, bawimansha bana ba Yehowa. Mpingu yayi, mpingu yayi idi bu dikunji dia kusongabo, kayena yakula. Idi ne bualu bua muntu kuyituala, bualu bua kayena mua kuenda. Kanuyishiyi, bualu bua kayena mua kuenza bibi. Kayena ne bukole bua kuenza bimpe. Amen. Wewe muntu udi kuyi ne Nzambi awu, Bible utuambila bua ne udi bu luhingu luimakajije. Kuena mumanye mua kuakula to, kumanya mua kuenda to. Mua wewe kuenda ne bakuendeshe, mua wewe kuakula ne bakuakuishe. Bua tshinyi? Kuena ne Nzambi to. Kadi biwikala ne Nzambi, udi wenda. Biwikala ne Nzambi, udi wakula. Biwikala ne Nzambi, udi wela meji. Adi meyi adi Yopo wambila bena Izalele bua ne, kumanya kua Nzambi mbutumbi. Bualu bua tuambile bua ne, muntu katumbi bua mfranga yende, muntu katumbi bua meji ende to. Tumbila ne mu mikenji ya Nzambi, tumbila ne kumanya kua Nzambi. Bualu biwabenga kutumbila mu Nzambi, biwabenga kumanya Nzambi, Bible tuambe bua ne, udi bu mutshi muimakajije, udi mutute bu misumari bua kuimanawu, udi bu luhingu lusonga ludi kaluyi luakula, ludi kaluyi lumanye mua kuenda nansha. Bua tshinyi? Bualu kuena ne Nzambi to. Kadi wewe ne Nzambi udi mumanye mua kuakula, wewe ne Nzambi mumanye mua kuenda. Bua tshinyi? Udi mumanye Nzambi webe. Aleluya, bana ba Yehowa. Kakuena mukuabu bu wewe, Yehowa. Wewe udi munene, dina diebe didi dinene mu bukole buandi. Udi mumvue? Kakuena mukuabu bu wewe Nzambi wetu to. Udi Nzambi wa kulomba dia bualu. Yeye nyakutabula bua ngangu biwandomba mu bulelela nangumvua kudila kuebe, nangukula binsonji ku mesa luanda bana ba Yopowa, tumbisha Yopowa wa Izalele wakukombola ditunga dia Kongo bua milombo ituvua tulomba. Inuvua nulomba nenu bonso, tetu bonso tulomba tudila Nzambi wetu. Tudi tshikondo tshia malu makola. Ditunga dietu didi mu malu makola. Wewe udi Mukalenga wa ditalala, mashi ebe a tshijila kayi hanshi tshianana. Yopowa wenyi atuambila bua ne umvue milombu yetu lelu. Yopowa mumvue milombu yebe, umvue milombu yetu. Tetu bonso aba mulomba mu bulelela. Nzambi umvue milombu, wandamuna. Wakadi wamba bua ne, Kanuikadi bu mpingu miimakajija idi kayi imanya mua kuakula. Kanuikadi bu mpingu idi misonga idi milaba ma-or ya mafi. Amen, bana ba Yehowa. Bualu kayi tudi tuamba bua ne, Nzambi wetu atumbishibue tshiendelele. Yehowa wetu atumbishibue, bana ba Yehowa. Nenu bana ba muena Kongo, tumbishayi Yehowa wa Izalele, Nzambi wetu wa bukole buonso. Bualu batuala bua ne, muena meji katumbidi mu meji ende nansha, muena mfranga katumbidi mu mfranga nansha. Bamue badi bamba tudi tutumbila mu mfranga, Nzambi wa batumbi wa dihuekeshi uvua kayi ne mfranga, Nzambi wa mutumbishi. Aleluya, bana ba Yehowa. Muntu kayi udiku ne udi kayi ne bualu bua kukunemeka, wewe, wewe mukelenge wa bisamba bia bantu, bua bukelenge buudi budi buebe, bualu bua munkatshi mua bena meji bonso ba mu bisamba bia bantu, ne munkatshi mua bakalenga babu bonso. Unu mumvua mudi batumbisha Nzambi anyi? Wewe dituku dia lelu tumbisha Nzambi bua Nzambi mukubishe. Ba bungi badi diba edi ku ma morgue, bakuabu badi ma buloko bana ba Yopowa, bakuabu badi ma hopitale basama bikole, kadi wewe Nzambi mukubishe dituku dia lelu. Ndi ndubikila bua nuikale abuyi ne bisanji bienu mua kumvua diyi dia Nzambi ne kuenda mu disua dia Nzambi, kulekela njila mikuabu yonso inuenda nayi anyi njila ya tshianana, njila ya bituha. Njila muleha nyeye eu wa kumvua diyi dia Nzambi ne kuditumbisha, kuenda nadi mu disua diebe. Aleluya, bana ba Yopo. Meyi aa adi Yopo wambila bena Izalele lelu, udi kuambila wewe bua ne umvue, walonda, watumikila, wenda mu disua dia Nzambi webe, Nzambi neakale Nzambi webe. Kadi bantu kabena ne meji, badi anu bu bapote. Diyisha dia mpingu didi patupu, idi anu tshitupa tshia mutshi. Amen. Yopo udi wamba ne, diyisha dia bantu, meji a bantu adi anu tshianana, bantu batshidi anu bapota, batshidi beyemena anu kutendelela kua mpingu idi kayiyi ne yakula nansha. Eyi mitshi, bana ba Yopowa, nansha mfranga eyi mabeji, kueyemenyi mfranga yebe nansha, eyemena Nzambi. Kueyemenyi biuma ne biuma mbiangenzela nunku too, eyemena Nzambi, Nzambi nguakuenzela. Kueyemenyi bukole buebe nansha, Nzambi ngudi mua kukuhesha bukole, kuditumbishiwa ne ndi ne bukole nansha. Amen, bana ba tshijila. Tshidi tshilamika ne tshiamu tshia argent tshia kufumabo natshi ku tshia ku Tashishe, ne tshiamu tshia woro tshia ku Efaza, mu mudimu wa nsenda ne mu mutudi wa mutudi wa woro. Yopona bua ne bintu bionso abi bidi bu bintu bienza ne ku bianza eku, bintu bitudi mua kunemeka mbintu bia Nzambi, kuenda mu disua dia Nzambi, kutshina Nzambi mu luendu luebe, kuenda mu disua dia Yopo nkuenza tshinyi? Kunemeka mikenji yende, kutumbila mu Nzambi. Bana ba Yopowa, meyi a dituku dia lelu wa Nsabatu adi atuambila bua ne katutumbidi mu meji etu nansha, katutumbidi mu mfranga yetu nansha, mu biuma bietu nansha. Tutumbile anu mu mikenji ya Nzambi, kuenda mu disua dia Nzambi, ne tuikale bantu ba Yehowa. Adi meyi makese a dituku dia lelu wa Nsabatu a kudi wenu wa tshibidilu, Pastere Mutombi Enzeli, udi unushiya bianza bia Nzambi. Tuakubanga nende, tulombe kabidi Nzambi wetu wa tshibidilu mua kumuela tuasakidila. Tuasakidila, tuasanka, muena meji, mubakemeshi, Yopo wetu diende ditumbishibue, Mukalenga wa tshiendelela. Tudi kumpala kua Mutambu Munene wa mu diulu, Yopo wetu, bua wakumvua kudila ne kulomba kua bana ba muena Kongo, wakubakuhula binsonji ku mesu, Tatu, bua wedi Mukalenga wa ditalala, Mukalenga wa tshiendelele. Tatu, ndi nkubikila wetu, Nzambi, tukuela tuasakidila ne tuasanka, katuena tshitue mua kukupesha. Tshianga ne butumbi kihingana kudi wewe muine meji Tatu bua kutuakengela tshintu yopo wetu wetu mubanji mu lusa Mukalenga wa tshiendelele utuateta ditabuja dietu utuahima bua ne badi bubeba we bahingana kudi wewe bakumanya we Nzambi batumbila mu mukenji ya Nzambi batumbila mu kwenda kweba wewe mwakala bena Isalele ndi nkubikila nunku yopo wetu she bonso bakumvua didi dia lelo mu tshianza tshiebe tshia butumbi ubalama ubasamba anu dina Mfumu wetu Yesu Kristo amen.